Ya Habibi, ya Muhammad. Sadaqallahu maulana al-azim. Jami' azwaji wa dzurriyyati wa jami' ashabil karama ila arwah jami'il malaika muqarrabin ila arwah jami' masyayikhina muallimin ustadzina khususan lana Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Ibrahim Khalwati, Syekh Muhammad Ahmad, Syekh Muhammad Arsyad, Syekh Abdul Al-Banjari, Syekh Muhammad, Syekh Zainuddin As-Sumbawi, Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, Syekh Wali Abdul Samad, Syekh Darmiji Salih Mahfuz Zakaria, Syekh Ismail, jami' syayikhina muallimina ustadzina, jami' abaina ummahatina, jami' walidina, jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin, khususan ila ruh Sayyid Bakri ibnu Sayyid Mursyad Ad-Dimyati, Syekh Abdullah, lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikah muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul kembali, berjamaah kembali, beriktikaf kembali di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul kita, berjamaah kita, beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah kita sama-sama kembali mengkaji kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang disusun oleh Sayyid Bakri ibnu Sayyid Muhammad Syatta Ad-Dimyati di halaman 40. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Fa alaihi tajzinun li zahiril jali bi syari'atin liyanura qalbun mujtala wa tazula anhu zulmatun kayyumkina li tariqatin fi qalbihi an tanzila. Maka wajib atasnya untuk menghiasi zahirnya yang nampak dengan syariat. Jadi wajib hukumnya lawan kita untuk menghiasi zahir nang nampak ini dengan syariat, agar menjadi bersinar hati yang selalu dipandang oleh Allah itu, dan supaya hilang kegelapan daripadanya hingga memungkinkan bagi tariqah untuk bertempat di dalam hatinya. Penjelasan, ujar musannif, maksudnya adalah apabila tarikat dan hakikat itu tergantung atas syariat, maka wajib bagi seorang salik untuk menghiasi zahirnya dengan syariat, supaya menjadi bersinar hatinya dengan sinar syariat, dan supaya hilang daripadanya kegelapan maksiat, karena kemaksiatan itu adalah satu kegelapan yang terangkat dan menghinggapi kepada hati, sebagaimana bagi ketaatan itu ada cahaya yang terletak, nang terangkat dan menghinggapi kepada hati. Jadi kegelapan itu, nah, itu menghinggapi jua lawan hati. Nur itu pun menghinggapi kepada hati. Dan hanya saja wajib atasnya menghiasi zahir dengan hal tersebut, supaya memungkinkan bagi tariqah untuk bertempat di dalam hatinya. Karena apabila hati telah bersinar dan kegelapan telah tinggal daripadanya dengan sebab mengamalkan syariat. Jadi kegelapan itu tatinggal jadinya dengan, nah, mengamalkan syariat. Maka menjadi layaklah hati itu untuk bertempat tariqah di dalamnya. Walikulli wahidihim tariqun min turuq yakhtaruhu fayakunu min za wasila, kajulusihi bainal anami murabbiya wa kasratil awradi kasaumis shalah wa kakhidmatin linnasi wal hamlil hatab litasadduqin bimuhassalin mutawilla. Nah, dan bagi tiap-tiap orang dari kalangan kaum sufi, mereka memiliki satu jalan dari beberapa jalan nang dia pilih. Maka dia pun sampai dari jalan itu, seperti duduknya dia di antara manusia sebagai pendidik, dan seperti memperbanyak warid-warid, wirid-wirid nih, seperti puasa dan salat, seperti berkhidmah bagi manusia dan membawa kayu bakar untuk disedekahkan dengan hasil dari harganya. Penjelasan. Manakala jalan para masyaikh dalam tariqah itu berbeda-beda, karena banyaknya jalan-jalan untuk sampai kepada Allah Ta'ala, maka beliau memberi peringatan akan hal itu dengan kasidah ini. Maksudnya adalah bahwa bagi tiap orang dari kalangan kaum sufi, mereka memiliki satu jalan yang dipilih dan dijalaninya. Maka jadilah dia sampai kepada Allah Ta'ala dari jalan itu. Maka sebahagian mereka duduk di antara orang-orang sebagai pendidik yang membimbing mereka kepada ibadah dan akhlak yang luhur. Nah, ada sebagian orang sufi itu, nah, mereka itu dijadikan Allah orang nang duduk sebagai pendidik. Nah, nang membimbing mereka itu lawan orang lain kepada ibadah dan akhlak nang luhur. Ada jua orang sufi nang kaini lah. Berkata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, barang siapa yang berilmu dan beramal, berilmu, beramal, serta maajarakannya, maka dialah orang nang dipanggil sebagai orang yang agung di alam malakut langit. Jadi orang ini dipanggil agung di alam malakut langit. Maka sungguh dia seperti matahari nang menyinari bagi nang lainnya, sedangkan dia bercahaya dalam dirinya, dan seperti misik yang mengharumi bagi lainnya, sedangkan dia sendiri berbau harum. Dan manakala dia sibuk dengan mengajar, maka sungguh dia telah mengemban perkara yang besar dan agung. Maka handaklah dia memelihara adab-adabnya. Dan sebahagian mereka orang sufi dengan memperbanyak wirid-wirid dan kegiatan ibadah berupa salat, berupa puasa, membaca Quran dan bertasbih. Maka ini adalah di antara derajat-derajat orang nang mengkhususkan diri mereka untuk beribadah, dan di antara jalan-jalan orang-orang salihin. Ada jua nang kaini, baibadah haja, nah, banyak bawirid, bapuasa, banyak baca Quran, batasbih. Nah, ini derajat orang nang mengkhususkan diri mereka untuk beribadah di antara jalannya orang-orang salihin. Dan sebahagian mereka pula para sufi tadi, ada nang dengan berkhidmah dan melayani kepada para fuqaha dan kaum sufi dan ahli agama. Ada jua orang nang kaya ini nih, orang nang ahli sufi nih, inya tuh menjadikan dirinya berkhidmah. Nah, menjadikan dirinya membantui, manulungi, bakhadam lawan ulama fuqaha, nah, lawan kaum sufi, nah, dan inya berkhidmah kepada ahli agama. Maka ini adalah lebih afdal daripada ibadah-ibadah sunnah. Jadi, Mi ai lah, berkhidmah lawan orang sufi ini lebih afdal daripada ibadah sunnah. Contoh lah, contoh tuh orang sufi lah. Ini nih inya bakhidmah inya lawan seorang guru, nang guru tadi maajarakan ilmu agama. Ngapa kah nang bisa inya perbuatkan untuk membantui gurunya tadi? Nah, kada pikirannya, tenaganya, nah, kada tenaganya, waktunya inya curahkan handak berkhidmah lawan gurunya tadi, lawan orang sufi tadi, lawan orang fuqaha nitu tadi. Nah, atau lawan orang ahli agama tadi. Maka urang nang kaya ini Lebih afdal daripada ibadah-ibadah sunnah. Kenapa bisa demikian? Karena berkhidmah lawan ulama ini mengandungi ibadah. Nah, dan membantu kepada orang-orang Islam. Berkata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullahu ta'ala, tidaklah aku sampai kepada Allah Ta'ala itu dengan qiyamul lail. Aku, jar sidin, kada sampai lawan Allah Ta'ala itu dengan sembahyang malam kah? Kada, jadi. Nah. Dan aku tidak sampai kepada Allah Ta'ala itu dengan berpuasa di siang hari. Kalau pang banyak puasa sunnah, ini akan menjadikan seseorang itu sampai kepada Allah. Ujar Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, aku sampai kepada Allah bukan karena aku banyaknya sembahyang malam, bukan karena aku banyaknya berpuasa sunnah di siang hari, tetapi, ujar sidin, aku sampai kepada Allah Ta'ala dengan sifat pemurah, dengan sifat tawadu, dan sifat lapang dada. Nah, makanya ujar guru bahari, ilmu laduni itu paling cepat didapat dengan bakhadam lawan guru. Nah, bakhidmah lawan majelis ilmu itu lakas banar dapat ilmu dan lakas banar menyampaiakan orang ini kepada Allah. Kalau misalnya tuh lah, Ilmi ini lawan guru, misal contoh sederhana nyaman, Ilmi mengaji lawan guru 10 tahun tapi kadada khidmah. Raya nih hanyar 2 tahun, 3 tahun mengaji tapi berkhidmah. Berkhidmah tuh bahadam, membantui guru. Ini lakas banar nih. 2 tahun nih bisa wasil sudah kepada Allah. Aduh, tadi puluhan tahun mengaji. Nah, kada wusul kepada Allah karena kadada khidmah. Bah mengaji bulik, ngaji bulik. Kalau pang maurusiakan majelis kada. Kaya masjid nih kan. Nah, nang ini apaan kah? Bulah banyu, piring, kan ada bebasuhan. Ada nang perlu disimpuni di majelis pengajian ini. Kada nang imbah tuntung pengajian, bur bulik. Itu biar 10 tahun ngaji, masih berkat orang nang 2 tahun nih mengaji. Ini haratnya khidmah. Hebatnya orang berkhidmah diri karena inya ini pemurah, pemurah tenaga, pemurah diri. Ujar bahasa anu tuh menjadi jungus majelis kebaikan, menjadi jungus pembantu majelis, nah, ilmu. Sambil minuman dulu. Jadi rata-rata mun guru lah menyaksiakan, ulun ni menyaksiakan orang-orang nang bahasil ni itu jadi ulama itu kebanyakannya memang berkhidmah jua. Nah, berkhidmah lawan guru, berkhidmah lawan majelis ilmu. Nah, ayo misalnya nang sudah-sudah, nang meninggal lah kita sambati. Mulai Guru Sakumpul, Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Sidin tu bakhidmah pertama lawan Guru Saman Mulia, lawan Guru Sya'rani Arif, lawan Guru Badarudin. Guru Badarudin bahari membaca kitab hadis Riyadhus Shalihin. Tuntung pangajian Abah Guru Sakumpul tu pandudian bulik. Mun kada tikar tu bagulung sudah. Bebersih dulu anu. Pandudian sidin bulik. Lawan Guru Saman Mulia. Banyak lagi guru-guru sidin. Ada nang sidin baistilah datang ka wadah guru untuk berkhidmah diri berbulan-bulan. Nah, termasuk lawan guru Kiai Haji Abdurrahman Kopi, Barabai, Kampung Kadi, parak rumah lawan ulun tuh. Nah, Abah Guru babulan-bulan di situ khusus bakhidmah. Lawan Guru Aini Kandangan bakhidmah jua sidin. Lawan khidmah ini nampak terpancar keikhlasan. Nah, mana tak ikhlas tu pa di khidmah nini. Di khidmah nini. Mana tak ikhlas. Sampai pulang almarhum-almarhum, Guru Bakri itu bakhidmah, Guru Juhdi bakhidmah. Nang di Kandangan tu guru siapa? Nang meninggal. Nah, Guru Ridwan tu bakhidmahnya. Guru di antara 350 santri nang imbayan guru sekolah, nah, sampai tamat 32 orang aja lagi nang lulus. Mulai 350, lulus terakhir 32. Itu saikung guru aja nang bakhidmah lawan paguruan. 4 tahun ulun jadi tukang masak di pesantren. Nah, 4 tahun. Nah. Kadada baharap napa-ngapa, lain baharap barkat. Baharap barkat aja. Mudahan barakat paguruan hidup kita salamat dunia akhirat. Balum nang lain-lain lagi, basasapu, balap lantai, manyapuyakan rumah guru, pelataran guru, macangkuliakan anu, napa ngarannya, rumput-rumput. Bahari kadada samprutan lagi. Nah, paling bacabut atau bacangkul. Nah, apakah nang bisa ditulungiakan lawan kaparluan paguruan? Nah. Khidmah. Nah, ini Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani nang baucap kaini sidin. Aku di sini kadalah sampai kepada Allah karena banyaknya sembahyang malam. Bukan karena banyak puasa di siang hari, jar sidin. Tapi sampainya aku kepada Allah karena pamurah. Murah tanaga, urang bakhidmah tu murah tanaga, murah diri, murah hati. Dangar kalau dulu kita kisah Imam Ghazali, ading sidin Ahmad itu sudah tabuka hijab. Nah, sudah tabuka hijab. Nah, sidin balum lagi, tapi sidin sudah jadi guru besar. Sudah menjadi Syaikhus Syuyukh. Di usia di bawah 40 tahun, sidin sudah jadi seorang rektor di universitas. Berpakaian-pakaian kehormatan, nah, berkendaraan-kendaraan kehormatan. Nah, tapi sidin balum lagi terbuka hijab. Ading sidin sudah, Ahmad. Lalu sidin ketika bulik ka banua, ke kampung, ngaran guru besar bulik ke kampung, dimintai orang jadi imam. Ya, sidin jadi imam. Di waktu jadi imam, ading sidin muparakah sembahyang. Muparakah. Arti muparakah tu bapisah, kada baumpat, baimaman lawan Imam Ghazali. Ngaran ading kandung ini kaluarga karabat nang muparakah, urang kampung kada. Ading aja nang muparakah. Saurang guru besar, ada apa ini kan? Nah, lalu bulik di rumah ditakuni sidin. Kanapa ikam ding mati muparakah? Waktu sembahyang bajamaah tadi urang kadada nang muparakahnya, ikam aja. Kada papa pang ka ai, jar. Malihat pian itu, nah, malihat pian nih, tambus rupanya nang ading malihat ka dalam, nah, batinnya, nah, Imam Ghazali. Ulun melihat darah ulun pian ada. Di sidin kadada, maka pakaianku ni pakaian, nah, pakaian kewibawaan, pakaian syuyukh, masyayikh syuyukh. Nah, aku ni pakaianku ni bagus banar, kadada najis, kadada darah, apalagi darah kadada di awakku nini. Nah, di pakaianku nini. Lalu jar nang ading, ampun maaf kalah, ulun nak batakun aja pang. Ingatakan adakah pian taingat darah? Ujar Imam Ghazali, iih ding ai, aku di waktu sembahyang tadi jadi imam, aku teringat akan permasalahan darah haid perempuan. Kan itu, kada tabuka hijab lagi, kada wusul lagi bahasa nanti. Sudah jadi guru besar, tapi belum. Ading sidin, nah, Ahmad bin Muhammad ini sudah wusul. Nah, lalu ujar Imam Ghazali, unda mintu ding ai, kupacul baju kehormatanku nini. Aku handak baguru supaya aku pun diberi oleh Allah ketajaman, handak nih mendapat ketajaman mata batin. Bisa wusul nih. Mana guru ikam? Aku nak belajar jua. Ujar nang ading, guru ulun ka ai kada terkenal. Kada kaya pian pang terkenal masyhur. Mun guru ulun kah kada. Kurang biasa ka ai. Ujar Imam Ghazali, nang dimapa kah urang? Aku handak balajar lawan sidin, aku handak jadi murid lawan sidin. Mun kaitu ka ai, mun pian anu, ayu ai kita tulakan. Tulak. Dibawa nang ading ka pasar. Han, ka pasar. Kada dibawa ka anu, dibawa ka pasar. Cakanya ka pasar, ka pasar baju bagus. Nah, ka pasar minyak harum baik, ka pasar iwak, pasar sayur. Nah, di pasar sayur tadi ada seorang laki-laki nang sedang memotong daging. Nah, menjual daging. Lalu ujar Ahmad, "Kak, tu guru ulun nah. Nang cancang daging tu guru ulun. Bejual daging. Bejualan di pasar." Maka Imam Ghazali datang membawa baju kehormatan. Tapi sidin handak balajar bujur. Handak balajar bujur lawan guru tadi. Sampai situ, ucap salam. Nah, dijawab salam, lalu diutarakan ai keinginan tadi. "Ulun nak menjadi murid pian, ulun nak balajar lawan pian." Ujar sidin, "Amun ikam handak balajar lawan aku, tu jubah kehormatan ikam tu, jubah. Nah, jubah nang baik ikam tu nah, pacul, lapakan di mejaku nini nah. Nang bakasan banyu daging nang bebau masam ni nah. Lap, jadiakan lap." Nang ngaran sidin tu sudah bulat hati Imam Ghazali handak, sidin pacul jubah sidin, sidin lapakan di meja. Nah, di meja cancangan daging tadi. Ya sudah habis sidin berjualan. Ulun bulik sidin. Kena jar sidin lah, tuntung sudah nah, jar bulik. Cangangan ai urang. Nah, urang terhormat maka melap meja tatakan daging dengan baju jubahnya. Nah, itu mauji hati ngarannya. Karena manusia kah, karena Allah kah? Nah, itu tuh nah. Kada berubah Imam Ghazali. Tetap ngaran handak belajar, semoga Allah memberi sebagaimana Allah berikan kepada ading sidin jua. Ujar sidin, kena isuk ikam datangi aku bisukan ke rumah. Nggih, guru. Waktu duha jar sidin. Datangi ai Imam Ghazali waktu duha. Datang ke rumah. Lalu dibukai sidin. Lalu dibukai sidin, lawas kada dibukai sidin. Mauji sabar pulang nih. Mbah dibukai, napa diunjuki? Cangkul lawan parang parumputan tuh, jar sidin, cangkuliakan rumput-rumput rumahku nih, palataan wan. Nah. Kalu pang dilajari ilmu kada. Isuk kaya itu pulang. Rumah pulang minta bersihakan. Tiga kali. Jar sidin bulik sudah untungnya. Bulik. Ngaran guru nyuruh bulik, bulik. Balum sampai ke rumah, tabuka hijab sudah. Nah, itu khidmah ngarannya. Jadi Imam Ghazali aja bakhidmah lawan guru. Imam Ghazali bakhidmah lawan guru. Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani bakhidmah lawan hamba-hamba Allah dengan kepemurahan sidin. Arti wusul kepada Allah itu mendapat surga makrifat. Nah, diberi Tuhan surga makrifat. Bila diberi Tuhan surga makrifat, dapat surga dunia. Nah, kadada lagi sedih lawan orang itu, gembira aja, himung aja tarus, sanang aja tarus. Nah, itu nang ngaran surga. Surga nitu, nah, ngaran surga tu napa? Tempat nikmat. Nang ngaran nikmat tu nyaman. Nang ngaran nyaman itu manyanangakan. Rami ngarannya. Dan sebagian mereka dengan membawa kayu bakar dan yang seumpamanya, dan dia menjualnya di pasar untuk bersedekah dengan hasilnya. Maka ini adalah di antara ibadah nang memberi manfaat. Maka akan hasil dengannya keberkatan doa-doa orang-orang muslim. Man rama ayyasluk tariqal auliya falyahfaz hazil wasaya amila. Barang siapa nang ingin menjalani jalan para waliullah, maka handaklah dia memelihara di dalam maamalakan beberapa wasiat ini. Penjelasan. Manakala beliau telah menjelaskan tentang suluk jalan akhirat, maka beliau memulai menyebutkan cara memperoleh segala cara untuk menempuh segala rintangan dan cara untuk menempuh segala larangan nang dia merupakan tujuan terbesar bagi seorang salik dan sebab sampainya kepada Allah secara kebiasaan. Beliau pun berkata dengan kasidah tersebut di atas, maksudnya adalah, barang siapa yang menuntut untuk masuk pada jalan para waliullah Ta'ala, Maka hendaklah dia mengamalkan wasiat-wasiat nang sembilan yang akan disebutkan ini. Maka barang siapa yang memelihara dan mengamalkan dengannya, maka sangat diharapkan bahwa Allah akan membukakan ke atas hatinya pintu-pintu kepahaman dan dadanya akan lapang dengan cahaya ilmu. Maka akan tersikaplah baginya sesuatu yang dengannya akan hasil peningkatan, dan dengannya pula akan berterusan pemeliharaan Allah, insya Allahu ta'ala. Di antara wasiat-wasiat nang sembilan itu adalah, pertama, taubat. Nah, taubat. Dia adalah wasiat pertama dan utama, pondasi agama yang terpenting. Ini taubat nih pondasi agama nang paling penting. Awal tempat bagi sekalian dan asal makam bagi para talibin. Taubat secara bahasa maknanya adalah rujuk atau kembali. Sedangkan menurut syarak, taubat adalah kembali dari sesuatu yang tercela dalam syarak kepada sesuatu nang terpuji padanya. Dan ketahuilah bahwasanya telah datang beberapa ayat Quran dan hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang taubat ini. Di antara firman-Nya Allah Ta'ala, "Tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Bertaubatlah kalian kepada Allah seluruhnya, wahai orang-orang mukmin, agar kalian beruntung. Jadi bila orang taubat tu bauntung. Nang kada taubat, kada bauntung. Nah, dan firman Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang nang mensucikan diri. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tubu ilallah fa inni atubu ilaihi kulla yaumin mi'ata marratin." Bertaubatlah kalian kepada Allah, karena sesungguhnya aku bertaubat kepada Allah setiap hari 100 kali. Han, jadi Nabi bertaubat lawan Allah sehari 100. Kita paling kada, paling sedikit 100 jua bertaubat sehari, paling sedikit. Mun handak banyaki lagi. Kanapa? Karena kita ni badusa, banyak salah. Amun Nabi kada sing dusaan, mun Nabi kada sing salahan, ya tu sidin bataubat 100 kali sehari. Bila kita kada bataubat, kada maumpati Nabi, maka seolah kita maaku, aku ni lebih harat daripada Nabi. Nah, maka Nabi itu uswatun hasanah. Nah, dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Futiha babut taubat la yughlaqu hatta tatlu'a syamsu min maghribiha." Dibuka pintu taubat, tidak ditutup hingga matahari terbit dari tempat tenggelamnya. Taubat tu, pintu taubat kada ditutup. Nah, selama matahari kada timbul di tempat tinggalamnya. Nah, amun inya matahari, nah, timur barat, timbul di timur, tinggalam di barat, matahari kena bapindah, timbul di barat, nah, itu tatutup am sudah. Berarti terjadi kiamat. Tertutup sudah pintu taubat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man taba qabla an yugharghira qabilahullah." Barang siapa yang bertaubat sebelum roh sampai di tenggorokannya. Nih, jangan sampai di sini nah, roh. Amun roh tuh sudah ada di sini, di tenggorokan ini. Nah, Allah kada menerima lagi. Amunnya di awak haja masih roh, artinya di batis hilang sudah, di lintuhut hilang sudah roh tadi. Madenyut nadinya kadada lagi sudah. Nah, di batis kadada lagi, di lintuhut kadada lagi, di parut dijapai simpun sudah. Nah, besatu sudah, nah, bebuku inya kaya ini. Amunnya urang sehat nitu, nang sebelum meninggal nitu, ujar urang tua bahari tu lah, paparutan ni tahambur. Anu bentuk parut tu kan, nah, kaya ini. Berapa meter panjangnya tu paparutan kita ni nih. Nah, gin taurak nih di dalam parut. Tapi bila urang tu sudah handak mati, nah, munnya sudah rohnya tu nah ada di parut, sudah naik ka dada sini. Napa pang? Parut tadi nah besatu, bebigi nang kaya, nah, nang kaya nyiur, nang kaya buah di parut nih. Itu paparutan besatu. Ujar urang tuha bahari manyambat, "Simpun ja parut sidin." Bacaakan Yasin aja lagi nang kaya ini. Ini masih Allah buka pintu taubat lawan orang ini. Tapi bila sudah sampai, berarti di sini sudah andaknya. Nah, kada Allah terima lagi taubat. Lalu ujar guru bahari melajari, nang, jar sidin. Nah, sebanyak apapun ilmu pengetahuan nang ikam pelajari, berapa lawas pun ikam menuntut ilmu, itu tidak akan bernilai di sisi Allah amun ikam kada amalakan. Dan ikam, jar sidin, kada akan bisa maamalakan ilmu amun kadada taufik dari Allah. Biar banyak ilmu, siang malam mengaji, nah, kada kawa orang ini maamalakan ilmu kacuali dapat taufik dari Allah. Taufik itu apa? Anugerah pertolongan dari Allah untuk dapat beramal ibadah, untuk dapat melakukan, untuk dapat maamalakan ilmu, itu taufik dari Allah ngarannya. Dan ikam, ujar sidin, saumuranan, tahu lah saumuranan, sampai ka mati kada akan dapat taufik Allah amun ikam masih kada bujur taubatnya. Karena penyebab kita tuh kada dapat taufik dari Allah itu karena zanbun, karena dosa. Ma, aku ni banyak banar ja amalan, banyak banar bacaan, dilajari guru ini, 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 ini. Tapi kada kawa maamalakan. Kada kawa membaca, kada kawa melakuakan ilmu tadi nang sakian banyak nang dikaji tadi tih, kada kawa maamalakan. Apa sebabnya? Taufik kada diberi oleh Allah. Dan taufik ini tidak akan diberi oleh Allah kepada seorang hambanya terkecuali hambanya itu bertaubat dengan benar kepada Allah. Kenapa? Karena dosa penyebab taufik tu kada dapat. Han, jadi amun handak kawa maamalakan ilmu, kayapa jua ja aku ni supaya kawa baamalan, bawiritan, banyaki baistighfar, minta ampun atas zanbun, atas dosa tadi. Diberi itu kena oleh Allah taufik, pertolongan untuk dapat melakukan ibadah. Bila inya kada mau bertaubat, kada mau minta ampun atas dosa dan kesalahannya, nah, walaupun ujar guru bahari, nyawa nang ai bisi kitab salamari, bisi kitab sakamar, bisi kitab sarumah, nuntut ilmu misalnya ka ujung dunia sana. Nah, Tatap ikam kada kawa maamalakan ilmu, tatap ikam kada dapat taufik dari Allah kalau dusa masih bagatap. Maka minta ampunlah kepada Allah atas dosa dan kesalahan. Nah, kena taufik diberi Tuhan ta. Jadi harus ada ikhtiar dulu lawan kita, usaha lawan di kita untuk dapat meraih taufik. Semoga Allah beri taufik pertolongan lawan diaku sehingga aku dapat beribadah, dapat mengamalkan segala ilmu nang kupelajari dengan cara tadi, usahaku baistighfar, bertaubat kepada Allah, minta ampun atas segala dosa. Maka pintu taubat tadi kada ditutup oleh Allah sebelum matahari terbit di mana tinggalamnya. Sebelum roh orang itu berada di gargar, di karungkongannya. Mun masih di dada, masih diterima oleh Allah taubat orang itu. Nah, ya kita ini nang dinilai pahujungannya, hujungannya nih nah, hujung hidup kita nih nah, itu nang dinilai. Akhir daripada ujung hidup kita nih itu apa amalnya? Ini nang menentukan su'ul khatimah kah atau husnul khatimah kah. Maka taubat, istighfar, salawat. Banyaki ja ini sudah. Ini ja banyaki dah. Nah, jangan baharap anak, jangan baharap cucu, jangan baharap keluarga, kita-kita jua nang menyiapakan diri kita. Karena di kuburan kita surangan jua. Kalau pang anak baratus, kada bapuluh lagi bisi anak, baratus. Mangawani kah inya lawan kita, saikung kah di antara 100 di kubur? Kada ada mangawani lawan kita. Apalagi anak dua tiga ikung aja. Lima nih, atau lagi anak 10 aja. Hah? Kada mangawani kita di kubur. Nah, kita-kita jua nang baharap kita tu nah ampunan dari Allah, mendapat rahmat dari Allah. Cuma baikhtiar, bausaha untuk menjadiakan anak-anak nang saleh itu disuruh, wajib lawan di kita. Mun sudah jua kita berikhtiar, bausaha, Allah jua kada menjadiakan misalnya toh, setidaknya kita kada mencela diri kita kaina di akhirat. Nah, ini bisi anak tujuh, 10. Nah, siku-ikung mbah kuitannya mati tu kada ada nang mendoakannya. Kalu pang mbah tuntung sembahyang, Allahummaghfirli, Allahummaghfir lana dzunubana wali walidina, ya Allah ampuni dosaku, dosa kedua orang tuaku. Ada, ada. Nah, ini panyasalan banar tu kena. Di kubur tu kena panyasalan, panyasalan banar. Nah, mudah-mudahan, wallahu a'lam bishawab, sedikit pengajian kita malam hari ini, nah, mengkaji kitab Kifayatul Atqiya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Anak cucu kami, ya Allah. Sahabat-sahabat kami, ya Allah. Jiran-jiran kami, ya Allah. Tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah. dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Ya.